irio cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Muthenya wa ira DJ Dibul ni arabangire birthday party irari ngemu muno ya girlfriend yake witagwo Doria Chege, na arakorwo agitumira Samido hindi iria araproposagira Doria Chege hindi ya birthday. Koguo ni maundu meri marahanikire muthenya wa ira. Ni birthday ya Doria Chege iria irabangitwo ni DJ Dibul, na thutha mutheri aratuika mundu wa gupropose. Koguo maingira mwaka mweru na maundu meru, na mundu gwitwo Samido ni arakorirwo akiingirira birthday yo ari ta surprise artist uria arakorirwo akiinira Doria Chege, na ndirenda ukorwo ukirorera maundu maria marahanikire muthenya wa ira, maundu magemu. Ndukariganirwo ni gu subscribe. Wow. Happy birthday, dear Doria. Happy birthday to you. Asante, asante. Goko ni gwa Gikuyu Community News. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia, gwake atia na gwatuka atia. Tikungi ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.